Hola, hola, espero se encuentren bien. Por aquí tengo una belleza de orquídea, pero esta es floreadita. Una cosa pero preciosa, preciosa. Pueden ver qué hermosura. Y está adherida a este árbol, ven qué belleza. Y le da una hermosura al frente de la casa. Ven qué hermosura. Una decoración natural, pero algo espectacular. Está amarradita